Alem się w ostatnie 2 tygodnie narobił. Gorzej jak nieraz za kwartał. Bo to ludzie 12 miesięcy mogą obsadki do ręki nie wziąć. A jak koniec grudnia, to dawaj skrobać. Pozdrowienia, życzenia, niech się darzy na nowy rok. Tak, tak. Aha, przy okazji to ja tak od siebie wszystkim listonoszom, i tym wiejskim, i tym z miasta, dobrego nowego roku życzę. No jakby się kto pytał, to znam ja sposób jeden, żeby sobie powodzenie, no i plon dobry zaklepać. Starzy mówią, że trza do miski z wodą pieniądz wrzucić. Byle jaki, 1 złoty, albo ten z kościuszką. Jak go potem gębą wyłowisz, na los się skarżyć nie będziesz. No ale nie będę ja tam sobie gęby moczył w wodzie. A inni, jakby się kto pytał, to też tą czystą do tego wolą. No, trudno nie wypić, jak się nowy rok wita. Czy to marsz, czy co innego, wszystko jednako tańczą. Ech, nie umią się teraz młodzi bawić. Za naszych czasów. A bo to my nie młode. Jak córkę za mąż się wyda, to nie ma się już co do młodości przyznawać. No, Borkowa, przecie córki nie wydałaś. Twoja starsza ile to ma? 11, co? Ty, Julcie, też wesela nie wyprawiałaś. A Hance jakby nie było, 23 minęło. Ano lepiej niech w domu siedzi, jak ma do domu wracać jak niektóre, bez męża. Ale widzę, Janiakowa, że Wandzia nie taka znów względem tego markotna. Kręcą się kawalery koło niej. Najwięcej z tego PGR-u. Ani jednego kawałka nie przesiedzi. O, patrzcie, patrzcie, jak to teraz tańczą. Jak pies z kotem nieprzymierzający. No, bo to chłop babę w pasie przyciśnie, jak potrzeba. A jak w tańcu nie przyciśnie, to za remizą. Nie, są oni tacy święci, nie. A widziałyście kobiety przy tych nowomodnych, co grali? Jak drgali? Ach, jakby ich kto szydłem kłuł. Takie, to jakieś takie, ni to, ni sio. Ani popatrzeć na co, ani się zmęczyć w tańcu. Dawniej jak mój Ludwik oberka przytupał, to se mógł koszulę wykręcać jak po praniu. A mnie to piersi tak chodziły. O, tak. No, mówię przecie, że nie umieją się teraz bawić i weselić. Tak sobie myślę, że to pewno przez te okupacje. Jak zabronione było zabawy urządzać, to się młodzi tylko po chałupach zbierali i tak, aby nie za głośno, po kątach bimber pili. Ach, a rzadko, żeby kto na harmonii co przygrał, czy jakaś inna muzyka. O, patrzcie tylko, jak ten łysie do helikonu na dół, jak ta żaba w błocie. Co na tego dźwięgiela spojrzę, to mi się zaraz na śmiech zbiera. Oczami tak wywraca, jak ten Herut, kiedy go śmierć kosą zahaczyła. No, tylko wtedy jak na ciebie oczy obróci, Maryśka. W tej Francji to się nauczył. Twój Władek gada, że Francuzy to tylko, no, już sami wiecie, co mają w głowie. W głowie mówisz? A co myślicie? Jakby dźwięgiele na prymie nie grał, to by my pokazali, jak się wywija. O, szwagier to potrafi. Pamiętam, na weselu twojej bandy tak mną wywijał, żeśmy za próg wylecieli. Oj, lubi on wesela, lubi. Teraz też go będzie wszędzie pełno.
u wieśćki rynsówny za pierwszego gościa będzie. A coś nie widzę tej rynsówny. Bo ten jej to teraz z Pegierowskimi przyszedł. Mhm. Zeszło się ich jak nigdy. I tylko wilkiem na Jeziorańskich patrzą. Nie. Na kobiety nie. Na te to łasym okiem. A słyszałyście, że ci sezonowi to naszych poturbowali? Jak ci z Herodem chodzili? Dobry wieczór, matko. A gdzie to Hanka? A to ty, Jasiek. Hanka? Była tu. A gdzie? Tańczyła ze Stefanem. Co? Ze Stefanem? To tak? Widać, żeś się spóźnił. Albo ktoś się pośpieszył. Jeszcze się okaże. Co on taki? Pijany czy co? Bo też Józia niepotrzebnieś o Jablońskim wspomniała. Właśnie, no przecie tak było. Było, nie było. Oczy nie widzą, serce nie ma. No przecież wszyscy widzieli. A bo to tajemnica, że... Że co? No, że razem do miasta jeździli. Przecie wiadomo, że Stefan Hance nie przeciwny. Przeciwny, nie przeciwny. A bo to jaki chłop przeciwny babskiej kiecce. Nie ma jednej, to druga dobra. A jak nie druga, to trzy. A ta Klimkówna to prędko wróci? Panna Bronia? Mm-hmm. No, nie wiadomo jeszcze, jak to będzie. Lepiej niech nie wraca. Jak ma dzieci głupstw uczyć i obrazę boską siać. Ja bym taką... No czekaj, Józia, czekaj. Była ta komisja, to coś pewno postanowili. Jak panna Bronia wyjeżdżała, to mówiła, że na koniec przerwy szkolnej zjedzie. O, patrzcie, że tu też wstydu nie ma. Co? Kto? No ta Jaćka z Podmłyna, co to z Leonem od Wilczyńskich razem sobie pościeliła. Tak, no. O, jak to teraz tymi girami wymachuje. Ojej, przypatrzcie się tylko. No, ale tego jej Leona nie widzę. Pewno gdzieś chla za remizą. A jej, byle tam para portek i już szczęśliwa. A dzisiaj to z tymi z folwarku się trzyma. Wiesz, co o niej? No, Maryśka, gadaj. Przecie księdzem nie trzeba być, żeby o niej wiedzieć. Chyba tę swoją znajdę. A bo to ona się kryje z tym swoim dzieciakiem. Mój Boże, co to się na tym świecie nie porobiło? Kiedyś to taka na zabawy nie chodziła, o nie... A nie wspominał to dziadek Mateusz, że za jego czasów to wójcy z tymi, z tymi... Ławnikami. A no właśnie, właśnie. To prowadzili taką przez wieś na postronku. Na postronku? Ano na postronku. Przedtem to jej jeszcze warkocz obcięli, a co parę chałup przeszli, to dół kopali i na ziemię ją kładli. A dół to na co? No nie wiecie to? Przecie niosła kobiałkę pod fartuchem. Jak ją mieli kłaść, jak nie do dołu? A jak ją powalili, to dobrze jeszcze rózgą przyłożyli, żeby cała wieś krzyki słyszała. O, patrzcie ludzie, patrzcie. Oj, Józia, takaś zawzięta, jakbyś sama nigdy wiosny nie zaznała. Patrz, Maryśka, patrz. O twoją Wandę się kłócą. Gdzie? No, co ci się troi w oczach, no? Edek odbijanego zaklaskał, Wanda do niego przejść chciała, a ten, co z nim tańczyła, to... Ten czarny to Dworski. Puścić jej nie chciał. A patrzyli na siebie jak te wilki. A ten Edek? Jaki to kogut. Jak kiedyś ich dziadek. Tylko grzebieniem trząchnie. Szczęściem, że grać przestali, bo mogliby jeszcze skoczyć na siebie. A ten mój Ludwik, no.
Po co on się tak na krzesło pcha? No, pewno Janiak będzie gadał. Nie znacie tu jego? No co, kobitki? Nie ma takiego, co by was z lewego boku na prawy w tańcu obrócił, co? O, jo, już szwagier zaczyna. A bo to ty wiesz, jak się baby obraca? Weź się lepiej za swoją trąbę. Dostań mi się w ręce, to zobaczysz. Marysiu, Marysiu, co na mnie tak patrzysz? Mam coś dla ciebie, w nocy to zobaczysz. Obiecanki, cacanki. A prezesowej radość. Tańcowała, nie umiała, aż się matka nauczała. Cichajże, szwagier, bo Janiak coś tam zaczyna. A żyj mi młodzi! O, dobra, młodzi je do nas! Chłopaki, cicho! Starzy i młodzi! Jeszcze raz witam wszystkich na naszej zabawie samopomocy. Zrobiliśmy wszystko, żebyście się tu dobrze czuli w naszej remizie strażackiej. Brawo! Biletów to dwa razy tyleście sprzedali, ile ludzi do remizy wlezie. Może dychać nie można. No, no trudno, chętnych było dużo. Każdy chce się w nowy rok zabawić. A żeby zabawa była jak się należy, zrobiliśmy uchwałę, że bez alkoholu. To chyba tak wszystkim od wiatru w głowie szumi. No, szwagier się dziwi, a sam kieszeniówkę przyniósł. Cicho, dajcie prezesowi gadać. Ja tam gadać nie zamierzam, bo nie pora. Nasza orkiestra ze straży przerwę teraz robi, a dzieci, co tam na dworze wystają i nosy na szybach, rozpłaszczają się do domu! Czas wam spać! Nie nowego roku wygląda! No! A ja życzę wszystkim, żeby się dobrze bawili i żeby dobrze im się od jutra działo! Ja jeszcze chcę powiedzieć, żeby nie tłuc tych butelek za remizą! Potem kto to będzie zbierał? No ja! Przecież szkła nie połknę. A jak zabawa bezalkoholowa, to z butelką do środka nie puszczą. No nie? Diabeł by nie wszedł, a wy chłopy z butelką wszędzie wleziecie. No a jak? Wiadomo, trąba to przyjaciel, butla wina siostra, a gorzałka narzeczona. Ulgę przyniosła. Nie jest tak Borkowa. Oj, wy żonaci to lubicie te narzeczone. Dla Maczka to się nazywa szklany Bóg. I nie tak, Eduś? Ma się rozumieć. Szwagier zawsze utrafi. Tylko nie wtedy, jak z nut czyta. Co? Ty, no, zobaczymy, jak ci na tej twojej harmonii wyjdzie, bo w tańcu z bandą to ci nie poszło. Główna rzecz to jeszcze przed północą. Obciach pójdzie na konto starego roku. A w nowym to będzie... A tam co? Ten wiślak się szarpie. Niech teraz Peger spływa z remizy! Parożów tu nie trzeba! Nikt się was nie pyta, kmiotki! Na Fornali tu nie ma nic do roboty! Lecz na pole! Ojście buraku wszystkich jeszcze nie wyzbierali! O, ty spokój tam! Jak kuzak coś szuka, to niech pnia głowę wali! Kiedy? No co jest co? No widzisz co jest, jak Fornali, no weź się za harmonię, zagraj co zaśpiewaj, bo inaczej rozruba będzie. No. Dobra jest! No. Przepraszam, ale artysta musi przystąpić do akcji przeciwpożarowej. Takiego pożaru gorzałą nie ugasi. Że też się zawsze muszą nasi z tymi państwowymi pogryźć. Nowy rok bez juchy, będziesz jak chleb suchy. A gdzie to mój Ludwik się podział? Ludwik? On lubi być na czele, ale nie jak biją. No, już on tam różne bitki ma za sobą. Nie takie jak ty, szwagier, tylko na chrzcinach i na weselach. Zaczyna się coś. Thank you.
A teraz wystąpi Edward Jabłoński ze swoim zespołem w składzie. Edward Jabłoński klawisze, Edward Jabłoński basy i Jabłoński Edward śpiew. To ja wam zaśpiewam taką warszawską piosenkę. Na starówce dziś zabawa, chmur, śmieg i wrzawa. Będzie piękna wstawa, niechaj wie Warszawa. Jest czyścioka, jest zagrycha, pasztet, no i kicha. Nóżek pełna micha, stół się gnie. I już się schodzą goście mili, bez spóźnienia chwili. Jakby się zmówili, tak się poschodzili. Te uśpiecy ksiotką karą przyszli pierwszą parą. No bo oni na starówce wiodą szum. I już się zeszli, już w komplecie są swoje chłopaki. Jest Józek Garbaty, Olek Kiegowaty. Jest Ignacy Rudy, Julek Maniek Centkowany. I w ząbek czesany Antoś jest. Ośpiecyk pierwszy to aż wzniósł. 100 lat żyta, drogie goście, no i pita już. A harmonia niech wesoło gra. Dziś starówka się podbawia, tańczy na dopa. A harmonia niech wesoło gra. Dziś starówka się podbawia, tańczy na dwa pa. Pogotowie ratunkowe i milicja razem spieszą pełnym gazem, spieszą pełnym gazem. Opatrują, bandażują, do mamra pakują, no i likwidują ten piękny bal. Chłopa nad Mazura, hej, żera, bok z drogi. Pod kówkami ognia skrzesze, diabłu rwie rogi. Hej, wszystko jedno co na świecie, smutek czy wesele. Śpiewa sobie cały tydzień, tańcuje w niedzielę. Niedaleko od Kulika stoi karczma, gra muzyka. Tam tańcuje Kuba Jurek i Świderek i Mazurek. I Mazurek z Toporzyskim idzie ucha z Krzywym Pyskim. A tu jesteś, Ludwik. Tak się rozglądam. Patrz, psia krew, ile butelek natłukli. No. Lewy bufet sobie zrobili. No i rób tu zabawę bezalkoholową. To ja teraz się nie dziwię, że tacy wszyscy do krzyku gotowi. No, ja już myślałem, że się zacznie. Co, znowu się wygrażali? Nie słyszałem, bo on wyszedł się przewietrzyć. Dopiero jak Edek zaczął śpiewać, to rozeszło się. Ale jak pegerowiec jeziorańsko-pannę prosi, to już na niego warczą od razu. Głupota, nic więcej. Niby czemu to się nasi mają za lepszych uważać? Przecież taki sam gnój spod bydła wynoszą i ci, i tamci. Czemu ich fornalami czy dworusami wyzywać? No, oni znów na naszych kmiotki wołają. No, przecież od tego mają gęby, żeby się bronić, nie? Gdzie oni fornale u Dobienieckiego na ordynary nie są? No, po większej części to nawet przecie nie ci sami, co dawniej we dworze byli, a ci nasi to nie wiem, chyba za szlachtę się mają. Szlachta? Na cztery morgi i dwa ogony. Teraz to jak który ma motocykl, to zaraz wielki pan, że bez kija nie przystępuj. No, o weźmy takiego wiślaka, no. A bo to ci w PGR-ze... Motorów nie mają, jeszcze więcej mają jak gospodarscy, bo to jak co zarobią, to i w inwentarz nie muszą pchać. No pewno. O, zapalisz, Ludwik? Co? On za słaby. No, za słaby. Ja wolę swoje sporty. No masz. No, dziękuję. Jak mnie tu zobaczyli, to już nikt z kwaterką się nie pcha. A bo to pod księżycem im wódka nie smakuje, czy co? Jak kto chce wypić, to mu korek nie przeszkadza. Ja wiem. Sam zakaz dałem, żeby w naszej gospodzie wódki między pierwszą a trzecią nie podawali. A ile przez to szarkania było. No, ale w Sylwestra to co innego. Trzeba przepić, nie? Czekaj no, Stefan. Jest tu coś na dnie? O,
Choć bez koloru, ale... Ale smak ma. No, Ludwik. No? No, a powiedz, jak tam ten 61 nam zapowiada się, co? Wiesz, jak to mówią, Sylwester jasny, chłodny. Cały rok potem będzie płodny. Co, głodny? Głodny. Płodny, płodny, powiadają. A jaki będzie, to, no, to nie od pogody zależy. Mm. Polityka teraz o wszystkim decyduje. Czy maszyny stanieją i o tym, czy będziesz miał co pod kuchnię podłożyć. No, zapowiada się, że z tym węglem to kłopotu nie będzie. 1000 wagonów dziennie będzie szło na wieś. Mm. Zawsze inaczej się zapowiada, a potem trochę inaczej wychodzi. No, ale CRS ma teraz na to oko. 10 kontrolerów na kopalniach postawili, wiesz? No, bo dotąd to najgorszy gatunek na wieś pchali. Więcej było kamienia jak prawdziwego węgla. A węgiel polepszy, to co innego pogorszą. A jak z maszynami rolniczymi zrobili? Obniżyli niektóre do 50%, a jak chcesz teraz haki czy budowlane żelastwo albo choćby toporek kupić, to muszę za to dołożyć. No, ale weź, Stefan, na rozum. No. Jak maszynę teraz z kółka rolniczego wynajmiesz, to za usługę mniej opłacisz, bo i te oleje napędowe o 27% obniżyli. No, to prawda. A niedługo, chłopie, jak z pługiem w pole wyjdziesz, to ci dzieci będą palcami pokazywali, że taki. Zacofany, co? No i nie ma co, teraz wszędzie ludzie do rozumu dochodzą. No a choćby w tej Afryce. Ty, Ludwik, słuchaj, a z tym Lumumbo to prawda? Co prawda? No, z tymi oczami. No, że mu oczy wyjęli. No, a no jak puścili po świecie, to widać, tak i było. Od cholera. Nie. A swoją drogą mówią, że Hitlera nie ma. Przecież i sam Hitler lepiej by nie zrobił. No. Przecież jak... O, prosimy. Można? Co się, Kania, tak boisz? Czego miałabym się bać? No. Was? No. A mnie, Hanoś? A mnie się nie boisz? Znajomy mi jesteś przecież. I jeszcze w takim nowym ubraniu. Skończyłem te granie? No, ale mu szło jak w samym radio. No to na mnie czas, żeby tam zajrzeć. Wam się tu zresztą beze mnie przykrzyć nie będzie, co? Zimno tu. Strasznie zimno, nie? No to może... O! Chcesz marynarkę, może to... To weź, bo się jeszcze zaziębisz. Jakiś ty dbały się zrobił? Nie trzeba. No nie i nie. Stale tylko to jedno. A czemu, Hania? Jeszcze kto wejdzie. Przecież tu na wódkę chodzą, nie? Oj, no to co, jak chodzą? No ujrzą cię w koszuli. Niech sobie tam lepiej za dużo nie myślą. A ty zawsze o innych mówisz, Hania. A jakbyś... No, tak coś o nas, to... Co? A po co? Już ty zresztą... Swoje żeś o mnie powiedział, jak wracaliśmy z jarmarku. No to... No co? Może nie pamiętasz, co? Nie, to... Pamiętasz, to pamiętam. A... No, to i tak dobrze. Bo wy to pamięć krótką macie. Za to nogi długie. O, nogi. A jak to rozumiesz? Żeby prędzej od jednej do drugiej latać. No, puść mnie, Stefan. Puść. Nie jest tu aż tak znów zimno. Wiesz co, Hanuś, ja chciałem... No, chcę, żebyś... No, już nie pamiętała tamtego. Tak to mi wtedy się powiedziało. No... Co niby? No, daj całusa na zgody i... O, widzisz go. A nie za drogo? No, co za drogo? Nie za drogo to sobie liczysz tę zgodę? Skąd wiesz, ile dla mnie warta? O, wiem. Nie, zdaje mi się, Henry, że wiem. No, czego to znowu?
No a co się tak na mnie patrzysz, Jasiek? No? Ciebie. Ciebie szukam. Mnie? No a do czego ci ja potrzebny? Czego chcesz, Jasiek? Tu się skryłeś. A ja? Ja? Po co miałbym się kryć? Już ty wiesz po co. Nie wystarczy ci w oknie nauczycielki zaglądać. Tam zaglądanie, a to w łapki, no, co? No, no, no. Zbiłeś się, Jasiek. Z nim gadam! Z nim, rozumiesz? Ty, Stefan, chodź za remizę, to pogadamy. No a po co? A ja tam do ciebie nic nie mam, a gadać o czym? To się okaże. To się okaże. Jasiek, Jasiek, zostaw go, słyszysz? Nie martw się, Haniu. Ja zaraz. Co to było? Co mu się stało? Wanda! Wanda! Wandziu! Wandziu! No co się stało? Wandziu, nie wiesz, gdzie Edek? Edek? A co? Stefan poszedł z Szafrańskim. To co, że poszedł? No jeszcze sobie co zrobią. Jasiek był taki, że aż... No... To ciebie! Nie bój się. Najwyżej będą cię lepiej pamiętali. Wandziu, nie żartuj. Niech ich rozdzieli Edek, jakby co. Ale gdzie oni są, no powiem. Poszli naprawdę. Nie wiecie, gdzie Edek Jabłoński? Widzę, że nowy rok odbiera wzrok. Przecież o dwa kroki od was stoi z Leszkiem. Ojej, dziękuję. Edek, co? Edek, możesz pozwolić? Pozwolić, Wandzia, tobie na wszystko. Nie wygłupuj się. Leć za Stefanem. A co, mam go przytrzymać, bo się kiwa. Tak? Poszli się bić. Na wojenkę, na wojenkę. O, komedia. Nie na wojenkę, a za remizę. Z Jaśkiem. Z Jaśkiem Szafrańskim. No. Stefan z Szafrańskim? Biją się? No to ja idź zaraz. Zaraz, no co ty, Wandzia, no chciałaś mnie na lep wziąć? No przecież Stefan stoi tam. No gdzie? Gdzie? No tam, o, z Janiakiem koło drzwi. A Hanka i Szafrański koło szwagra. O. Jakiego? O. A, tego Wojtka Dzięgieli. Wandzia, ty mnie zwiodłaś. Ale ja ci naprawdę chcę coś pokazać. No chodź. No chodź, chodź ze mną. Jak zaczęli grać. No chodź, chodź. Chodź tutaj, chodź. Na taki ziąb mnie wywiodłeś. No czego chcesz? O, jak natłukli tych butelek. Z lotówki nie uszanują. Zimno. A na sali duszna. Tutaj aż trzej się. Nie bój się, Wandzia. Jak mnie masz przy sobie, to w piecu możesz nie palić. Ja nie babcia, żeby pieca potrzebować. No, Edek. No, ale słuchaj, Wanda. Coś ci się od życia chyba należy, no nie? Zależy od kogo. No, a jakby tak ode mnie? Co? Wandziu, ja za tobą to bym poszedł o północy do apteki. No, czego się odsuwasz? No chodź, no przecież już północ blisko to... Wiesz co, Edek? Dam ci na ten nowy rok dobrą radę. No. Poszczuj psa, niech zaszczeka. Jeszcze dziś w nocy. Z której strony pies odpowie, w tej narzeczonej sobie poszukaj. Kiedy nie mogę, no... Bo co? No bo psa u nas nie ma. No przecież wiesz, że Łyska utłukli dranie. To jedno. A drugie, że szukać nie potrzeba, bo znalazłem. Oj, odsuń się ode mnie. No. Edek, daj ty mi już raz święty spokój. No co ty, Wandzie, no pocałować nie można? No przez Sylwester raz w roku. No, u ciebie Sylwester cały rok i dlatego nic z tego. Nie ma tu gdzie siedka? Edek, no ciebie szukam. Tam Wiślak rozrabia. Teraz jeziorany tańczą, a jak kto inny spróbuje, to nowy rok na grudzie spotka. No tak. Trzeba coś zrobić, bo mu się z PGR-em pobiją i draka będzie. Ech, do diabła z tym wszystkim dzisiaj, kurwa. Oni to by się tylko bili i oświadczali.
Więcej było tego hałasu i krzyku niż prawdziwej zwady. Ja tam w zabawie wesołości szukam. Wracaliśmy z tej zabawy na dolinkę i tak sobie mówimy. Ot i mamy już ten nowy rok, cośmy go tak czekali. Ciekawe, jaki też będzie. Ano, będzie taki, jakim go ludzie zrobią.